Hai guys, kita boxing ya. Saki mau unboxing apa itu? Smart Hafiz. Smart Hafiz, coba dibuka dulu ya. Ini udah baru guys. Nah, kita buka ya guys. Di sini di atas meja aja bukanya. Oh, kenapa? Iya, di atas meja. Baterainya udah penuh. Terus, kebalik, Pak. Ya, sok dibetulin. Wow. Wow. Guys. Coba diambil Smart Hafiz yang mana? Ini Wah, iya, di dalamnya ada apa aja itu? buku Mm-mm. dan ini sama Coba di ke atas mejain dulu. Mana Smart Hafiz ya? ini dulu lah. Ya, mic-nya ada berapa? 2. Ada 2. Terus mana Smart Hafiz-nya? Ini kita nyalain ya. Ya, kita nyalain ya. Coba gimana nih? Wah, tadi kan begini gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kita dimainin ya. Caranya ada gini Mm-mm. dan pencet. Begini. Terus matiin ada gini. Itu matiin apanya? Matiin layarnya aja. Iya. Sudah. Oh, bisa dimatiin juga ya lampu belakangnya ya. Iya. Nah, jinian. Ini udah semua Smart Hafiz ya. Mana coba kalau mau dengerin ngaji di mana? Wah, jinian. Ya, anak. Mana coba lihat. Oh ya, Dan seganti-ganti bisa ganti-ganti. najiat abasa Mana coba lihat. Ini surat apa ini? abasa Abasa. lampunya boleh dinyalain Mm-mm. biar bagus, Oh iya, yang lainnya. terus dimatiin. Udah ya guys, jangan lupa klik Subscribe, subscribe, like, komen, subscribe. Bye. bye. Udah.